Baithangni nogo umor sokjokya bwrwi bwsa khoroksa langma chowi thangkha. Phiyaba baithangni nogo bahai khe bwrwi umor sokjokya langma chowi man, bui bai da butharjakha eba sak sak da thwikha, abono twiwi cherwi nai tongo police. Koktwmao saimankha baithangni nogo umor sokjokya bwrwi bwsa khoroksa langma chokha. O koktwma kasui phaikha Uttor Tripura Churaibarini. Patimung patikha lai thangjak tang salo. Aboni yagulo Premtola horbwthnai brindiarok phaiwi langma chojakno Kodomtola sakam nogo tubui phailaikha. Tei sakam nogo phai sokpakha Kodomtola thanani police bo haino. Postmortem khlaimani yagulo tini kwrak salo nok nukhungni borokni yago yapharwi rwlaikha a umor sokjokya bwrwi bwsani mang kwthwi. Tabuk sak jora twi umor sokjokya bwrwi bwsa bahai khe thwikha, abo kasui phaiya kho. Postmortem ni report phaimani yagulono sawi mannai bo bahai khe thwikha. Bwsajwkno thwijak nugwi nok nukhungni borok kaplaijak, kha moklaijak, kha yoklaijak. দেখতে পেলাম দমকল বাহিনীর কর্মীরা এক নাবালিকা মেয়েকে আহত অবস্থায় আপনাদের কাছে নিয়ে এসেছে। মূলত কি স্যার ঘটনাটা? মূলত ফায়ার সার্ভিস আহত না, এটা ব্রট ডেড, মৃত ব্রট ডেড রোগী ফায়ার সার্ভিস ইমার্জেন্সিতে নিয়ে এসেছে। তো পরীক্ষা নিরীক্ষার পর দেখা গেল এটা অলরেডি এক্সপায়ার রোগী। তো আমরা কদমতলা পিএসকে ইনফরমেশন করেছি ফর, মানে, ওই ময়নাতদন্ত এবং further medico legal ম্যাটারগুলো দেখার জন্য। তো পুলিশ এসেছে, এখন ইনভেস্টিগেশন চলছে, দেখা যাক, পরে ময়নাতদন্তের পরেই বলা যাবে। স্যার, যতটুকু পরীক্ষা করে দেখেছেন, মানে, কিভাবে মৃত্যুর কারণটা হতে পারে? এটা বলা যাচ্ছে না এখন, ব্রট ডেড, ময়নাতদন্তের পরে কিছু কমেন্ট করা যাবে। মেয়েটা নাবালিকা ছিল? হ্যাঁ।